Eqqarsiariarmat. Nan. Una. What? Saqqassita. Taqqamissariisa. Yes. Matulertorlu mukarittaa nuussaalerluta. Immaqa ila. Toqqamissari. Soorluuna torlilertoqarunartoq. Inigassakkalu. Skippu. Sumut? Sumut? Trænertarfianut taavalu sissamut. Yes. Naasuutigut naameqqilaarpoq. Iikkamik naanikkut. Ullumikkut tusaaginnaleriga. Hanni oqallarmat. Tata. Pisuppilukkaangamanngoq. Pinngitsaaliissummik træningimi feriartitaalaarpugut. Atortui naammaannarneq. Namma ultimaskiina nassiusutik. Pilukkiannaleqaat. Hotelitsinni allarutinni atulaaginnariarluta. Sissamukaarpugut. Sissarput immaqa hotelitsinni 150 meter missaannaanippoq. Kiappoq. Seqinniaq ilanngullugu 42-rsorpunngooq. 46-ugaluarami appaallappoq. Marlunngorpoq. Naamik, nalukkiarfipput. Kananga. Aha. Qangali ornikkusulerparput. Amen. Ai. Sissarittoq. Susaleravit? Umaaq. Susaleravit? Naluttarama. Ai. Suna avammut puttaquteqarani naluttattaarami. Saanilummi aamma isiginnaarpugut takanna nalulluta. Saanilu angilaartorujuk. Nuan. Uanga qungasera qaratanermut ilorraatalaaraluarpoq. Naluttalernikunngooq ima sukkatigisumik pisuttarput. Oqilaq. Torsilertaana aamma suussinni nassaartumut. Sisamanunngooq happy hour taama tusarami halv timeinnanngortoq. Atisat taarsipallu kusanarnermut neriffissaq. Taavalu akikitsuararsuullutik. Qassit minutsit qaangiuttut. Angaruta. Nalukkunnaarnitsinni halv timeinnit qaangiuttut uffaqerluta, majuaqerluta ammukaqqarugatta. Joo. Qangami taama sukkatigigatta. Torliliuttut, suussinni takusut. Maasissuit takkupput. Anisorujuuvoq. Ei, isikkivitsillakusilaartarlu. Manna nuannivippoq. Soorlu saqqortunniarunartoq akunnginngi. Aamma illit takkuttoq. Ii. Taste test. Sussitoqattaaq. Qaaliataannguit pisuttualaalerput. Mamarsuaarput. Kisianni maluginiarparput kapisiliutaa tamaani mamaa sakkortunermut sussinulluni tulluunnera akunnalaarpoq. Taava kisianni ingerlalerluta immersiumagaluaratta tunivaatigut pisuttualaarniaratta. Unaani pisuttuarfigilaaleripput. Hej. Pisuttuarfipput. Nuin. Tunorput utalaarniarunarparput. Kiak. Hej. Isituaqqannassaarpugut. Suummita anisuui. Manna alutornarpasippoq aamma. Pisuffipput. Muutuminnga mikersarpoq. Unisissaq aqagu misilikkiartulaassumaarpasipparput. Uisissorujukkut ikkattuaqqat nallu. Apanna I love Alanya. Kiappoq. Samanerujummiippoq. Hoteliu. Apuukkatta. Massakkut immikkuullaarutaa manna. Naaseqininut illugu kiak. Tappa hotelerput. Apanna. Aamma. Paspavannaluppugut. Qaatumaani. Uani arnamik kusanartuileroqqinnaarsuarmik aatsaannguaq takuuvunga aana. Titanic-ini pilersuutaatut. Qaangamita tukutoorpalaannguaq. Tikippalulertut nilliaffigerpaluppaa. Qinorpaluttoortut nipaa akisuarpaluttunuit. Isumaallarpugut. Aana qerneqqusupilussuaq qernertorsuarmik arpalaartumik tussarsarpaatigut. Paariartulaalerpara. Suuna. Sungama. Kia. Manna imaallaat pisuttuarfigaarput. Kanna pisuttuarfigerusunnikuugaluaratsigu sunaaffa matoqqasoq. Coast Guardit militære sakkutuumiarsuaat tamakku oqasaat uani tulanngasarami ikani paarnaaqqasoq. Red Tower aamma qaqissamarput taava. Kinami taava aamma ilittoortupilussuit ikani. Saappujoq. Paarsualu oqillannermut. Siimut pisulluni. Siak. Nillersilaaritaat misissueriulaarpugut. Kiappoq. Taava kalaallit naapippagut. Ikama pisuttuartut. Pania uani utaqqivoq. Kiannermunngooq. Sa. Siuvugut. Gorilla. Mango coconut. Mama. Hannip otteogtyve uanga otteogtyve. Ui. Oj. Siorput. Imigassamut una akussaraluarpoq. Nå. Kisianni imerniaratta. Mamakassa. Ilaa aliikkusersorujorput. Nerisittaat. Una qassit. Ja, aamma appaluarpoq. Qissisimaaratta tunutsinni tutippalugunartoq nipiasallu. Maila sukakkaluttuinnarpoq. Kaarpugut. Maannaannaq. Ei. Ja. Kusanaq. Ikisumimimmi. Pis. Alakkarpaat filmiliusaartua. Toq. Kiangaatsiarpoq. Asanaaq. Kiangorilippoq aappannguara. Soorlu kiakkami. Seqinermi qalaqartikkumagaanni. Qanoq ippa sialluni? Ajo. Ai, ilua. Qaninnikkut initsinnukarallaanerpugut. Pausilaaq. Seqineq sakkortunermut. Assut. Seqineq. Kiappoq. Qalerlunilu. Uutsilaarlunilu pinikuugami. Suli uutsinneri sakkortusiartulaarpasikkami. Mobiili eqqugatigaatsiartarpara aapparaarsuara tarriimigaattarami. Ja. Aana. Aana pisortarpik. Yes. Takkukkami. Kingullianngilaataa nerisassagut. Uuma isertinniarsarnikuugaluarutigu aatsaannguaq annikillissuuvoq. Tullia takkuppoq. Ja, ja, ja. Marluulluta nerisassagut nunguleruppoq. Pomegranate, mamangaarmat. Sukiugullattaaratta ilaanni sukkuerutipajuttaarluta. Sukiussinialaaratta. Inakiimarlu. Imaattorpassuit. Sukkulaarpassuit. Kaangeeraasut. Nutella kiksit. Dubai style sukkulaat marluk pingasut. Ittoraarsilluarluni akikittarami taakkorsuit 70 kroner. Ilaa. Oh my God. Qivi undercover. Assaasiutinnguulaarnak. Nipituaat. Aajuku Avengers nipitorsuaq. Tom, tom, tom. Unnuttorsuusoq. Unnukkorsioriarluta iniserpugut. Kingulliarniaraluaratta. Kingulliarnatalu. Noqa paapoortorsuillu. Sunaaffa 16-imigooq Tyrkia una Alaniami militærkuppertoqarnikuugami Alania tiguariaraluarlugu. Taava politiinut sulilluarneranni taanna militærkuppi iluatsinngitsoornikuugamik illoqarfik tiguagaanngitsoorluni politiit ajugaallutik. Uhu. Taava taamaalillutik politiit una ulloq juuli 15-iat persuarsiutigisaraat taamatut. Nuann. Taanna. Iskivipput unnukkut. Iskivinippaat. Aana hotelitta neriniartarfittaa. Kisianni aamma Pikan rooftopimi neriniartarfeqarpoq allami. Soorlu misiliaassagunarippoq. Aallannginnatsinni. I love Alania Pika. Hej. Hani, susorooruna? Qassininngoruna kiattoq? Taava aamma. Nillataartua. Maida. Tassa tyrkerinngoriannanngorsimavoq taamalu ullumi seqinermut annakannajaara. Nillataanngooq qiiamernangajapporluunniit. Iluaq. Tamatumuunaana pisiniarfileqqaarnata, imaattoqqaartumik, neriartoqqaartumik. Massakkut tusaasinnaagatsigu aqajarorput nipitunerulluni oqaluttoq. Ja. Så illoqarfik inoqangaarami, men aqqusineeqqakooraluarpugut. Pavaniip illuatungaani taanna pisiniarfeqarfik. Inuit. Erinarsortupiloorujussuuvoq. Nipilersuummik pilaaginnartarluni karaokemi. Alaniap. Rasmus. Yes. Juullisamut. Hej. Juulliqaaq. Anna Queen Munasit. Ja. Apuutiliu. Allanut pakatsisuaannaratta. Nå. Hanniunoqat allanut pakatsisuaannaratta. Mamarsarusukkatta takunnarpugut. Ingaavik ajugikkaluarlugu kisianni taakku mamavissoqami ila innersuussarput annerpaaq taanna. İngiltere bir kez daha dünya şampiyonu. Mamarisaqqinnaaguagut. Ama 66'dan bu yana yarı finallerde İngiltere hiç turu geçemedi dünya kupalarında. Arjantin Dünya Kupası tarihinde oynadığı tüm yarı finalleri kazandı. 30, 86, 90, 2014 ve 2022. Bugün ne olacak? bu maçın hikayesini hatırlatacak. İspanya'nın New York, New Jersey'de finalde rakibi kim olacak? Heyecan dolu bir karşılaşma izleyeceğiz. Hikayesi çok. Taava suu. Heyecanla çok. Siuleqqaat. Olan bol pozisyonlu, güzel, keyifli bir maç anlatım fırsatı. Messi düşünü geri araya. Simeone ve Frans. Arjantin kullanacak taç atışını. Argentinakkut, Messipput. Kaçışları olan, kendini hissettirmeden. Qaaluppoq. First attempt on goal in the second minute of the second half. It's Alvarez. Jordan Pickford turns it, comes back to Alvarez now. Oh, what a turn! Shoots into the outside netting. More training league. Took a flick off Guéhi. But the referee says, well, I think he has given a corner. As long as you don't buy Djed Spence, that's the last thing that England want to be doing is surrendering possessions in those type of areas. On the tip of the 18-yard box, he just takes his eye off it, he's robbed by Alvarez. He gets in 12 yards out on the angle. That was a hard Anna Green imiaas nerilluulaariarluta. Pisiniarfiit alakkaat taakku pisiniarfileriinnarput. Unaana tamatumuuna oversized t-shirtimik nassaarusukkaluartoq. Taavalu pinnersaatarniarfiit aamma takulaarlugit. Taavalu Inakiitulaarluta. Uerniliarnerussagat Inaki. Suu. Killormoortugut. Godnat. Aa. Massakkut illoqarfiup aqquserni uku qeqqaniittut ingerlaarfigilerpagut aasiit sorlikkoorniarnerpugut. Akitsinni paasitippaatigut England målersimasoq. Yes. Pisiniarfiullu alakkarput Watson matujaallunermut matoreersimavoq. Aatsaat unnuap qeqqani tallimanngoraluartoq taqqamani asaapput. Innajaallusimmat. Namminersuup kattornaasut uisajunnaarniarlutik. Hej, Sallutuuk ammapput. Sallutuuk gratisiunngitsorsuaq akeqarami. Akeqanngitsorpassuarnik takulluta nuannaraluallaratta. Sinaap akilissuit. Ben kırmızı seviyorum. Sallutuusa. Gratis. Pissanganaq misissuukkaarama. Yes. Tiu, tiu. Qanoq oqartartoq. Oqassaqanngillugu oqartartugut nammineq kisianni. Ikaartarfik aataannguaq ikaasaarluta. Ima aappaluttunngorami. Innuttaaq oqarpoq. Aa, aappillerpoq. Kina. Aa, nuit. Mitaartuisarpoq itinniarit. Qiinerusarni. Hej. Aamma una illersukkatsinni kinguartugu. Tamara Gardenimi quiartuutaa ingilaaratta. Tamaana nisoorujuni ningalersortartut uagut. Nisoorujuni fansatungalerluta. Inuinuan. Tamara Gardenimi eqiasuataartitaareerluni. Nunqa kammassuaq qapunnermut. Kammassuaq. Qapunnikkaarsuugama kammagalunga. Party Roadikkut angerlarujoq. Tunutsinni nipilersuutaat paatsiveqanngillat akuleriipput. Asha. Imernaniluunniit tamaani silannguajaarumagaanni. Festaappaa. Video aasiit naanialissuarput. Oh. Qenarillu isiginnaarassi. Pisuttuangaatsiarluta unaana atisaajalertoq. Nuannerpillaaqqa taamatut misigisaqaqattaarluni. Ullumikkut inniminniivugut aqagu paasissuarput. Paragliding, ATV-llu, Qaqqarsuarmi ATV-erluta misilinniarlugit taava parasailing Ikanaami sissami misilissuarput. Ulluni tulliuttuni. Pissanganaq. Tulliani assut takussuugut. Maanngaanniit sinilluarisi. Aamma illit.